RPA 89.6 FM stéréo. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour. Nous allons vous diffuser l'enregistrement public de la soirée cabaret du samedi 12 mars à Landaul et organisée par le cercle culturel Sted Kidna. Mais avant, un représentant du cercle est venu pour expliquer en quelques mots le but de ce cercle et son histoire. Et tout d'abord, pourquoi ce cercle Eh bien, le cercle culturel Senkina est un cercle qui se propose de s'intéresser au patrimoine culturel de la Bretagne et tout d'abord, bien entendu, la langue. Bon, la langue est un des aspects essentiels de la vie du cercle Senkina. Comment et par quels moyens le faites-vous Comment cela Eh bien, nous avons les cours du soir euh, qui sont organisés chaque semaine sur quatre niveaux. Il y a le cours des débutants, il y a le cours des continuants 1, continuants 2 et le cours des bretonnants. Donc qui rassemble une quarantaine de personnes euh, donc, euh, deux fois par, le, chaque semaine. Nous avons également le club des bretonnants. C'est un qui rassemble ceux qui savent un peu plus le breton et qui, tous les mois à peu près, euh, reçoivent euh, quelqu'un qui s'intéresse euh, au breton et qui est capable de parler d'un sujet précis. Par exemple, ces jours-ci, nous avons eu un pêcheur d'Etel qui est venu nous parler de la pêche euh, du temps de la marine à voile. Autre aspect de la vie du cercle. Eh bien, nous nous intéressons également à l'histoire. Euh, de temps en temps, il y a des conférences sur un sujet précis, donc de l'histoire de Bretagne ou l'histoire locale. Il y a également le collectage, collectage de chansons que nous faisons au cours de veillées ou au cours de fêtes, le collectage également des, des contes, collectage de proverbes. Et qui sont les membres de ce cercle Oh bien, parmi les 60, euh, la soixantaine d'adhérents du cercle, il y a un peu toutes les catégories sociales, un peu tous les âges, hein, de jeunes et moins jeunes. Il y a des gens essentiellement du pays de Ré, bien sûr, hein, de, de Brec à Carnac, en passant par, euh, par Auray. Euh, Et est-ce que vous acceptez les personnes qui ne parlent pas le breton Ah oui, bien sûr, le cercle était bilingue. hein. Euh, Il n'y a pas de d'exclusion chez nous. Bon, il y a, là, beaucoup d'entre nous parlons le breton, plus ou moins bien. Bon, l'essentiel, c'est, dans la mesure du possible, de s'intéresser à l'étude de la langue. Mais il y a des adhérents au cercle qui ne parlent pas le breton et qui ne le parleront probablement jamais. Mais ils s'intéressent à la culture bretonne, ils s'intéressent à l'histoire, ils s'intéressent euh, à, l'exp- à toute euh, l'expression de la culture bretonne euh, dans le pays, dans le pays d'Auray. Et comment faites-vous pour garder tous les collectages Bien, le collectage, il y a, il y a, il y a essentiellement le, le support euh, auditif, euh, audiovisuel par les cassettes. Hein, donc, euh, ça, nous avons quand même pas mal de cassettes euh, enregistrées au cours des fêtes, au cours des veillées, au cours des filages, euh, pas mal de chansons de pays vannetais. Bon, nous avons également aussi un moyen bon, pas spécialement fait pour, euh, pour collecter ou pour conserver la vivante la tradition, mais c'est une revue, c'est Anderson, bon, qui est une revue qui sort depuis euh, déjà euh, bientôt une dizaine d'années. On en est au numéro 28, elle est trimestrielle. Le numéro 28 vient de sortir, là. On peut le trouver dans quelques librairies, euh, maisons de la presse euh, d'Auray. Bon, malheureusement, il n'y a pas assez de, de rédacteurs. Il faudrait que des gens s'expriment, puissent dire ce qu'ils ont à dire, soit en breton, soit en français, euh, sur euh, la vie culturelle bretonne. Donc, pourquoi cette soirée cabaret Alors cette soirée cabaret qui a été organisée le 12 mars dernier à Landol, bien c'est une inauguration, c'est une innovation dans la vie du cercle. Euh, et en même temps, elle continue une tradition. Depuis quelques années, nous avions à Noël un concert où nous invitions euh, des gens à venir chanter. Donc euh, depuis les Canarion de Pluvigner, en passant par les chanteurs de Lorient, en passant par Nolwenn Buet ou bien Marthe Vassalo ou d'autres, des chanteurs connus ou moins connus, Jean-François Kemener, etc. Mais nous avons constaté que finalement cette forme de concert de Noël commençait à lasser. Et nous avons donc voulu cette année innover et faire ce cercle, organiser cette soirée cabaret. Et surtout, nous voulions donner la parole, le micro, à ceux qui avaient envie de chanter. Donc, il y a des gens dans le pays d'Auray qui savent chanter, mais qui n'ont pratiquement jamais l'occasion de chanter. Alors on a voulu justement leur donner l'occasion de chanter. Bien sûr, il a fallu que nous prenions quelqu'un de connu, une tête d'affiche si on veut, c'était Arnaud Maisonneuve, qui a chanté une dizaine de chansons. Et en dehors de lui, il y a eu quelques chanteurs du coin, donc que l'on connaît, qui ont l'habitude de chanter en public, mais il y a eu aussi plusieurs autres qui sont venus dire ce qu'ils avaient à dire, c'est-à-dire chanter des chants originaux ou des chansons traditionnelles du pays d'Auray. Mais il faut ajouter quelque chose quand même, c'est que nous souhaitions qu'il y ait des paroles nouvelles et même des airs nouveaux. Bon, finalement, il y en a eu peu. Bon, bien sûr, le délai était très court à partir du moment où on a lancé l'idée et la réalisation, mais nous espérons que l'année prochaine, il y aura davantage d'expressions nouvelles dans les paroles ou dans la musique. C'est un souhait, en tous les cas, que nous formulons cette année. Bon, cette soirée a eu l'avantage également de bénéficier du concours de la radio du Pays d'Auray, que nous remercions bien entendu d'avoir accepté d'enregistrer cette soirée à Landaul. Une cassette a été réalisée. Nous espérons que dans un avenir assez proche, on pourra éditer cette cassette avec les textes des chansons qui ont été chantées au cours de cette soirée. Et bon, vous serez informé de la parution de ce livret et de cette cassette en temps opportun. Merci bien à la radio du Pays d'Auray. Je rappelle la longueur d'onde, 89.6. Voilà, donc je remercie bien Monsieur Potard d'être venu pour parler du cercle culturel Sten Kidna. Et nous continuons avec les chants bretons, enregistrés pendant cette soirée cabaret et chantés par le public. Nous commencerons par une chanson d'Arnaud Maisonneuve. Joyeux soleil à l'ombre, chef enivrement. Joyeux soleil à l'ombre, echelonizor. Ken arvasınde devon etezuda. Ken arvasınde devon etezuda. Monte en sédisquin, me zoudarnet. Et à suivre une chanson de Marie-Aline Lagadic. Ur peskig bihan strad ar mor, deus strad ar mor, 'neus kaset 'nei. Betek bord he dour, 'neus kaset 'nei betek bord he dour. Gounezet ganti ar victoire hag ar victoire a gant Fañchet. Ret war o war a gant Fañchet war o war. Radio Pays d'Auray 89.6. Et maintenant, le duo Arnaud de Maisonneuve et Marie-Aline Lagadic. RPA, la radio du Pays d'Auray, 89.6 FM stéréo. Et maintenant, Louise Arbraz. Na bouite son na met avant. D'une mande soldat, bonnet tardir zimian allons mignon. Monnaie tardir zimian. Naren maminen dantje, Kere laboure zo prisse d'allons mignon. Kere laboure zo prisse. Na droit ou changer le matin, Kerder, je oui si wat d'allons mignon. Kerder, je oui soit Me mam dan laurier, na je menon de d'allons mignon. Na je menon de Na piaran suitin un dornaden de vrijder je tout d'allons mignon. De vrijder je tout. Chemin terral avec l'or et tout allons mignon. Avec l'or et tout When arrivaren terzel, ma ville en blagne vivote allons mignon. Me ville en blagne vivote. Weer je wisi kornentan, ailleurs qu'un duel t'envram allons mignon. Ailleurs qu'un duel t'envram. Weer je wisi kornentan, tu m'engurbin par gant allons mignon. I tu m'engurbin par gant. Me mam dan laurier, ti bras de monnaie d'allons mignon. Ti bras de monnaie. La queue du violet, au nerf savant de gérer d'allons mignon. Au nerf savant de gérer. Weder je oui ça ressemble la queue n'a d'oreiller d'allons mignon. La queue n'a d'oreiller. La queue n'a d'oreiller. Mena sur dorne cherche d'allons mignon. Mena sur dorne cherche. Je tu weider je wist vroi guerre en femelle ghetto allons mignon. I guerre en femelle ghetto. Me mam je tu er fumelen, jo es ger so allons mignon Iez duerso a tigoulé Me meranze tikadwe Tanwer bana chagar allons mignon Atawer bana chagar Atawer bana chagar Trena vangi alle jargoign allons mignon Trema vangi alle jargoign Jwerrigen mijn wel vras, Ligt mij de ronce me zod allons mignon. Ligt mij de ronce me zod. Jwerrigen mijn boenir pola, ma vent me ma allons mignon. Ma vent ma. Radio Pays d'Auray, 89.6. Je vous rappelle que c'est l'enregistrement public de la soirée cabaret du samedi 12 mars, organisé par le Cercle culturel Stet Kidna. La parole a été laissée à tous ceux qui voulaient chanter, dont deux jeunes enfants de Languidic. André Drumel. Klauet en ordonnance, il a perso. Klauet en ordonnance, il a perso. Per perso cela nidria verioangeri, dria verioangeri. Hanwanger zoudar de perie de l'armée, Hanwanger zoudar de perie de l'armée. Mwe ta groaïdour, salir mes agueneli, sir mes agueneli. Mwe ta responde de douze Marie-Louise, mwe ta responde de douze Marie-Louise. Comme go Marie-Louise, si en met de l'armée, en met de l'armée. Paris veilleur, Sèvres, muraille de bro, are, Paris veilleur, Sèvres, muraille de bro, are. Paris veilleur, Sèvres, muraille de bro, are, muraille de bro, are. De l'aide Marie-Louise a dit que Mirel mouise. De l'aide Marie-Louise a dit que Mirel mouise. Savez oui arrive, tenez commence, tenez commence. Nag un dragon je tirgin aricet, nag un dragon je tirgin aricet. Nag un dragon je tirgin aricet, tirgin aricet. Very swish ki waita dimizet, very swish ki waita dimizet. Very swish ki waita dimizet, ki waita dimizet. Noche tan agieret, juait agarivet, noche tan agieret, juait agarivet. Mandui eloi hatchen, mandui dem secouret, mandui dem secouret. Ni urwen in tawis eloi me daubriet, Ni urwen in tawis eloi me daubriet. Ni urwen in tawis eloi me daubriet, eloi me daubriet. Da pianiane e iame de gouske, da pianiane e iame de gouske. Da pianiane e iame de gouske, iame de gouske. Da un dragon je wog, mammen de zirmonet, da un dragon je wog, mammen de zirmonet. Da un dragon je wog, mammen de zirmonet, mammen de zirmonet. Da ine ompe wa dan radom chebet. Da ine ompe wa dan radom chebet. Jean Le Meut. Schilleve to schilleve, na pravetir penso, na pravetir penso, du sauveteur blir hjälp la façon. Du sauveteur blir hjälp la façon. Du sauveteur blir hjälp la façon, hjälp la façon. Vece kavatel dol på vorna göranton. Vece kavatel dol på vorna göranton. Chef Jacob azouir poezalma, azouir poezalma. Medvelige ton dichion et laboura. Medvelige ton dichion et laboura. Pedar chef Jacob de Fechtel, chef Jacob de Fechtel. Ne rana me kameni vrian de gargeni volev. Ne rana me kameni vrian de gargeni volev. De kargeti volev alane mati doul, alane mati doul. Ne seignons en ce qui la gagouillant il poule. Ne seignons en ce qui la gagouillant il poule. Yon en de biflé à galagouillant di poule palivoire. Agouillant di poule palivoire. C'est une bonne vie, mais toute chache-ar. C'est une bonne vie, mais toute chache-ar. Il paquet en catian, oui, sa gilet, Winnie Chemanzalileri pulvarınır şinyalet Chemanzalileri pulvarınır şinyalet Chetur chef Jacob, goleit ta grande goleit ta grande Yon yard de baldi wazi wen, i pognon Manuel. Yon yard de baldi wan, de ziveni pognon Manuel. Puis Manuel, goleit que grand nouzel, goleit que grand nouzel. Yon commence à de voir Canada Poland druppel. Yon commence à de voir Canada Poland druppel. Nous peut choisi d'une île Maramboué, cause tove, you yatay maramboué. Cause tove, you yatay. Agon bichenedia, maramboué, cause tumam. Jedowe maraskonda, dialivwezan raspat. Jedowe maraskonda, dialivwezan raspat. Nazimian chemomer, Zendich tirguniur, Na de verschirur vat die wij de ilabur, na de verschirur vat die wij de ilabur. Me mazimi ai me mer, de potrada jamal. Il mavu bila, mavu twita laborato, il mavu bila, mavu twita laborato. Dei tugen ei plage, de zanden glad. Dei tugen ei plage, de zanden sinen. Mayon das quaitaru fenokerem. Njaula zoetje, mayon das quaitaru pen. De zanderasinen, ad minan den Ker marguer mzata mamma da suri vanquetta to marguer mzata mamma da suri vanquetta De shade tatumam ad la sur zo Merveilleux plaïement ce checoutant d'ennemi. Merveilleux plaïement de checoutant d'ennemi. Mais dis-moi plage, quel Diwollo vole da zon o ver diwalan A vo kaset da vole da zon ver. Jean Le Meut et les Trouzérions. Amma madaginer la di don la di den no Amma madaginer la di don la di den no Amma madaginer la di don la di den no Amma madaginer la di don la di den no Tu din tam chapam le la di don la di don den la tu din tam chapam le la di don don tu din tam chapam le la di don la di don den la tu din tam chapam le la di don la don L'Andalisa zuffaghiro la di don la di denno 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 Klonzel den du tigemera la di don la di don den der klonzel den du tigemera la di don don Klonzel den du tigemera la di don la di don den der klonzel den du tigemera la di don don Adra souvent dei marar la di don la di denno Adra souvent dei marar la di don la di denno Adra souvent dei marar la di don la di denno Adra souvent dei marar la di don la di denno Ma vesindrab ne ginusar la di don la di don den ma vesindrab ne ginusar la di don don Ma vesindrab ne ginusar la di don la di don den ma vesindrab ne ginusar la di don don Ike mi ma voudrait Ike mi ma voudrait dor la di don la di denno Ike mi ma voudrait dor la di don la di denno Ike mi ma voudrait dor la di don la di denno Ma veskasse da forgen la di don la di don den ma veskasse da forgen la di don don Ma veskasse da forgen la di don la di don den ma veskasse da forgen la di don don Pia yo war son en la di don la di denno Pia yo war son en la di don la di denno Pia yo war son en la di don la di denno Pia yo war son en la di don la di denno Jersena va si mi na la di don la di don den la Jersena va si mi na la di don don Jersena va si mi na la di don la di don den la Jersena va si mi na la di don don Reilia den den nam si jalo la di don la di denno Reilia den den nam si jalo la di don la di denno Reilia den den si jalo la di don la di denno Reilia den den si jalo la di don la di denno Aginta möchte se verol la di don la di don den aginta möchte se verol la di don den La di don se verol la di don la di don den aginta möchte se verol la di don don Libro nek fende fende la di don la di denno Libro nek fende fende la di don la di denno Libro nek fende fende la di don la di denno Libro nek fende fende la di don la di denno 3800 va topen la di don la di don den la 3800 va topen la di don don 3800 va topen la di don la di don den la 3800 va topen la di don don Nasma watcha tu qui la di don la di denno Nasma watcha tu qui la di don la di denno Nasma watcha tu qui la di don la di denno Nasma watcha tu qui la di don la di denno De l'oreve no pidi la di don la di don den de l'oreve no pidi la di don don De l'oreve no pidi la di don la di don den de l'oreve no pidi la di don don Amma den kave ma la di don la di denno Amma den kave ma la di don la di denno Amma den kave ma la di don la di denno Amma den kave ma la di don la di denno Dorita sato la di don la di don den di goupille Dorita sato la di don don Dorita sato la di don la di don den di goupille Dorita sato la di don don Kalla den för tau la di don la di denno Kalla den för tau la di don la di denno Kalla den för tau la di don la di denno Kalla den för tau la di don la di denno La vucenna mentre brava la ridon la ridon den na vucenna mentre brava la ridon don ne vucenna mentre brava la ridon la ridon den na vucenna mentre brava la ridon don Dor il la trugeri la ridon la riden dor il la trugeri la ridon la riden dor la trugeri la ridon la riden dor la trugeri la ridon la riden la dein drua den ble la ridon la ridon den la dein drua den ble la ridon don dein drua den ble la ridon la ridon den la dein drua den ble la ridon don Voilà, c'était la première partie de la soirée cabaret enregistrée à Landaule le samedi 12 mars et organisée par le Cercle culturel Sted Kidna. Seconde partie le samedi 9 avril à partir de 16h. Et nous aurons aussi la chance d'avoir une troisième partie qui sera diffusée le samedi 16 avril, toujours à 16h.